Şu hale bak ya. Lan bir zamanlar kral idik sıra. Şimdi kaldık çorapla Nasır'a. Of. Of Gonca of. Senin yüzünden sosyoekonomik yapım değiştiririz. Ulan yeni taşındıktan kim ki? Canan Hanım. Siz bu adresin nereden bulduğunu diyeceğim ama tabii Hidayet Bey. Bana laf salatası yapma. Çekil. Tabii buyurun girebilirsiniz ya. Arda sen ne işe yarıyorsun? Ben sana o kadar parayı niye ödedim? Canan Hanım konuyu anlatırsanız yardımcı olayım ben de size. Anlatacağım ben sana konuyu. Dün geceki davet var ya, Toprak oraya Gonca'yla el ele geldi. Herkese sevgilim diye tanıştırdı. Yetmedi, misafir misafir dolaşıp Gonca'yla evleneceğine dair bir şeyler anlattı. Hani sen aşıktın bu Gonca'ya? Hı? Bu nasıl aşk Arda? Aşık adam emek harcar, çaba sarf eder. Bak ben seni uyandırayım. Sen böyle buralarda oyalanırken atı alan Üsküdar'ı geçiyor. Ha, bu arada sana verdiğim parayı da son kuruşuna kadar geri alırım. Haberin olsun. Benim alnımda enayi yazmıyor. Allah kahretsin. Benim acil konuşmamız lazım. Bak bana hala kızgınsın biliyorum. O lafları nasıl söyledim hiçbir fikrim yok. Gerçekten özür dilerim. Zeyno tamam ben eşeğin tekiyim ama inan kötü bir niyetim yoktu yani. Sen haklıydın yani. Kıskançlıktan gözüm hiçbir şey görmüyordu. Yoksa ben seni üzer miyim? Sen benim canımsın, ciğerimsin. Tamam Arda uzatma. Neymiş bu kadar önemli olan anlat. Gonca, toprak. İşi resmiyete dökmüşler. Gonca kendine yeni bir hayat kuruyor Arda. Sana yalan söyleyemeyeceğim. Toprağa ciddi ciddi aşık oldu. Ne yapacağım peki ben? Bundan sonra yapacağın şey çok belli. Kılını pırtını toplayıp İstanbul'a geri döneceksin. Hayatına kaldığın yerden devam edeceksin. Yani bu kadar kolay mı vazgeçmek? Bundan sonrası seni çok üzer Arda. Burada kalırsan onları her gördüğünde canın yanacak. Yapma kendine bunu. Lütfen. Benim canım yanacaksa senin de canın yanacak toprak. Ya ne bileyim, Ece ablayla da öyle konuşunca inandım ben de. Artık Gonca'nın sadece arkadaşım olduğuna inanıyorsunuzdur diye düşünüyorum Ressam Hanım. Artık bir kahve içebiliriz değil mi? Kahve? Olur içeriz tabii. De benim resim kursum var. Nerede bu kurs? Belki ben de yazılırım. Üniversitede, Güzel Sanatlar bölümünde. Tabii zaten sanatsız bir hayat düşünülemez. Tamam haberleşiriz. Tamam, görüşürüz. Kiminle kahve içiyormuş benim güzel kardeşim? Abi sen söylüyor musun bize kiminle neler yaptığını?